la ville enchantée. Il est de par le monde une cité bizarre, où Plutus en gants blancs, drapé dans son manteau, offre une cigarette à son ami Lazare et l'amène souper dans un parc de Watteau. Les centaures fougueux y portent des badines, et les dragons, au lieu de garder leur trésor, s'en vont sur le minuit avec des baladines, faire un maigre dîner dans une maison d'or. C'est là que parlent et chantent avec des voix si douces, un essaim de beauté plus nombreuse 100 fois, en habits de satin, brune, blonde et rousse, que le nombre infini des feuilles dans les bois. Ô pourpre et blancheur, neige et rosier, l'une, en découvrant son sein plus blanc que le Jungfrau, cause avec Cyrano qui revient de la lune, l'autre prend une glace avec Cagliostro. C'est le pays de fange et de nacre de perles, et très tôt sur les fûts du cabaret prochain, spectacle où les décors sont peints par Diertel, Cambon, Thierry, Séchant, Filastre et Desplechin. Un théâtre en plein vent où, le long de la rue, passe, tantôt de face et tantôt de profil, un mimodrame avec des changements à vue, comme ceux de Gringor et du Céleste Will. Là, depuis Dali, aussi Cyprus court sur l'onde, dans un coupé de nacre attelé d'un dauphin, vous voyez défiler tous les pays du monde, avec un air connu, comme chez Séraphin. La belle au bois dormant, sur la moire fleurie, de la molle ottomane où rêve le chamu. Parmi les roses et bleus des feux de la féerie, s'éveille après 100 ans sous un baiser d'amour. La chinoise rêveuse, assise dans sa jonque, les yeux peints et les bras saints de perles de fire, d'un ongle de rubis rose comme une conque, agace sur son front un oiseau de saphir. Sous le ciel étoilé, trempant leurs pieds dans l'onde qui parfume la brise et le gazon fleuri, et d'un bois de senteur couvrant leur gorge blonde, dansent à s'enivrer les bibis adhéris. Là, belle des blancheurs de la pâle chlorose, et confiant au soir la rougeur des aveux, les vierges de Lesbos vont sous le laurier rose s'accroupir dans le sable et causer 2 à 2. La reine Cléopâtre, en sa peine secrète, fière de la morsure attachée à son flanc, laisse tomber sa perle au fond du vin de Crète, et sa pourpre et sa lèvre ont des lueurs de sang. Voici les beaux palais où sont les étahirs, sveltes lys de Corinthe et roses de Milet, qui, dans des bains de marbre, au chant divin des lyres, lavent leur corps sans tache avec un flot de lait. Au fond de ces séjours à pompe triomphale, où brillent au flambeau les cheveux de maïs, Hercule en ruban et fil aux genoux d'Omphale et Diogène d'or sur le sein de Laïs. Salut, jardin antique, aux tempêtes familières, où le grand roi chantait Pompadour, où passaient, avant eux Louis et la Vallière, la lèvre humide encore de 100 baisers d'amour. C'est là que soupirait au pied de la dryade, dans la nuit bleue, à l'heure où sonne l'Angélus, et le jeune Lausanne, fier comme Alcibiade, et le vieux Richelieu, beau comme Antinous. Mais ce qui me séduit et ce qui me ramène dans la verdure où j'aime soupirer le soir, ce n'est pas seulement Phyllis et Dorimène avec sa robe d'or que porte un page noir. C'est là que vit encore le peuple des statues, sous ses palais taillés dans les mélèzes verts, que le cœur charmant des nymphes de minuit pleure et gémit avec la brise des hivers. Les naïades sans yeux regardent le grand arbre, poussé de longs remous qui blessent leurs beaux seins, et, sur ces seins meurtris, croisant leurs bras de marbre, augmentent d'un ruisseau les larmes des bassins. Aujourd'hui, les wagons, dans ces steppes fleuries, devancent l'hirondelle en prenant leur essor, et coupent dans leur vol ces suaves prairies sur un ruban de fer qui borde un chemin d'or. Ailleurs, c'est le palais d'Italie et de Grèce, où s'éveillent les dieux couronnés de lotus, pour lequel s'y tient à donner sa maîtresse, où Phidias a mis les siennes, c'est Vénus. Et maintenant, voici la coupole féerique, où, près des flots d'argent, sous les lauriers en fleurs, le grand Orphée apporte à la Grèce lyrique la lyre que Sappho baignera dans les pleurs. Ô ville où le flambeau de l'univers s'allume, aurore dont l'œil bleu, rempli d'illusions, tourné vers l'Orient, voit passer dans sa brume des foyers de splendeur étoilés de rayons. Ce théâtre, en plein vent bâti dans les étoiles, où passent à la fois Cléopâtre et Lola,
où défile en dansant devant les mêmes toiles un peuple chimérique en habit de gala. Ce pays de soleil d'or et de terre glaise, c'est la mélodieuse Athènes. C'est Paris, Eldorado du monde, où la fashion anglaise importe 2 fois lancé tout et ses paris. Pour moi, c'est dans un coin du salon d'Aspasie, sur l'album éclectique où, parmi nos refrains, Phidias et Diaz ont mis leur fantaisie, que je rime cette ode envers Alexandre.